zagize zose mu cicaro cya kabiri na za Ngozi City. Hano rero kuri Ngozi City ni kibuga wanashima hari Ngozi cyagwishije abantu benshi ndetse banakomeye. Uribuka match bagiye bakina hariya za Musonga zikinira hariya match za sinzi imigwi yo ngaho Bujumbura idoga hariya yagize n'ibibazo badatsinzwe baranganye. Rero sinibaza yuko Ngozi City n'ubundi hoba hagize yaho itangura kunyerera hariya ku kibuga cy'abinyerezwa na Deira. Nivyo football ni football ariko nibaza neza yuko byo hasanzwe hanagoye iyo wakiririwe na Ngozi City hariya kuri stade urukundo naho buri utari uri Academy Day nizi zisumbuye zirahagorerwa zarahanyerereye ziraharonkera akazi nta gitangaza rero favori ninde ni Ngozi City nyagira rero kuri urukino rwa Olympic Star na Interstar kuko Interstar hari ukuntu imaze imisi imeze neza ariko Olympic Star nayigoye iri muhira cyane irakunda kugorana iri muhira Olympic hano hari ico Interstar yo kwizera imuyinga biragoye cyane d'abord n'urugendo rurerure birometero birenga ijana ariko kandi ni Olympic Star yabaye nziza reka tubivuga imbere ya Interstar no mwaka Olympic Star iri muhira ibiri primotive cyane gose n'abafana bayo bitandukanye na Interstar muri kino gihe byukuri nibaza neza yuko hano ico Interstar yo kuyubara nuko basi umuyobo yo hakura inota na rimwe yo hakura inota mukaba bibaye vyiza Alonso nariko ndara classement yo tsinda kuko batandukanywa n'amanota 3 nukuvuga Interstar itsinze Olympic Star yo citwara ikibanza yo ciyegere yo iguma inyuma mugabo en égalité kuko difference bitsindo niyo nini iyi Olympic Star ziganye 15 Interstar zigamye 5 byonyene kuri classement ntaco hinduka mugabo omwe mu manota Interstar yo kwizera mu rundi rukino ko ino Olympic Star sitaye icitwara ikibanza nivyo byo davantage kuri Interstar ariko byukuri ko barakazi kataga ni naco rero urabona mu kuvuga ngo ya progression mu kubona yuko byukuri Interstar hari iciri kirakora gije imbere itegezwa gutsinda iyi match kuko wari nkuko ari kurabishimangira Olympic Star iragoye cyane iri muhira cyane gose iragoye cyane iri muhira kuko ni imigwi komakomeye ntaco bashitse ko bari basanze Olympic Star uribuka nka match novuga nk'iya journée zitatu ziheze equipe ya Aigle Noir igenda hari muyinga isigaye amanota amanota abiri yose banganya novuga wanashima baratsinzwe batsinzwe 2-1 uravyibuka defete ya Aigle Noir kandi Aigle Noir yari motive kuko yari kurondera novuga kubandanya novuga ikonfirma ikibanza ca mbere bariko barirukangana na Bumamuru ari naho Bumamuru yacironkera akajyo ko kuyegereza cyane gose baca bavira ngaho banganya Bumamuru cisubiranyerera hama equipe ya Aigle Noir baca baronka akajyo ko gusubira kandi gufata ikibanza ca mbere ari bonyene rero kuri no equipe ya Olympic Star si sakazi koroshe cyane gose novuga kugenda kuyikura kwa manota muhiri muyinga ariko Interstar niho rero tworabira no vuga ubusereye bwabo niko twobivuga ahandi ho byukuri no musozi ugoye muremure bagiye kurira bagiye kuri uyu musozi ariko nka equipe turiko twita ko iri kikora saison nziza batari banaherutse tuvuga tuti Interstar nturi bube uwa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane nturi buze muri Big 4 omwe mugabo garukira ngaho inyuma ya Big 4 uzoba werekanye ko saison kabisa hari cyubatswe cyo kubandaniriza ko mu mwaka uheze mu kugira ubwo bushobozi rero Alonso ubwo bushobozi Interstar no kubugaragaza utsinda equipe zigoye nka Olympic Star ziba ziri imbere ya muga zikinika zishoboka kutsinda ni equipe iri imbere yawe nziza cyane iri muhira mugira shoboka birashoboka urayitsinda mukanganya amanota kandi unayitsinze ubuduhaye ubutumwa buri cyane nako ndaraba wanashima no kuri classement mu gihe Interstar itotsinda ino match hama equipe ya Ngozi City gatsinda match yabo twabonye ko yoroshe par rapport no vuga yino match ya Interstar bahita babaka ikibanza novuga barimo 18 hama Interstar barimo hama Interstar kacikorokera mu kibanza c'ice kuko difference ni inota ni gitsindo kimwe na manota 3 ni gitsindo kimwe urumva ico gitsindo kimwe batsinzwe ngaha anye
abandi bagatsinda kiba kivuyemo ahubwo babongeye ko mwebwe babaka kimwe abandi bakiyongereza voilà urumva donc il faut ko muri ano ma match ya nyuma ugenda ujubona aje niho ngenda kurabira igipimo ca Intesa no busari bwa no buseri bwa Interstar ngiye kuburabira hano kuri no match bafise indi match ni ya Musongati na Moso Sugar nibaza ngako atacu kuganira ko kirekire Musongati Moso Sugar Musongati iri muhira by'ukuri Moso Sugar nivyo nikibibuga novuga bakoresheje umwanya utari muto baza bitiza n'ikibuga cy'imakamba ariko aba nabo muhira bakiniye ku kibuga Ingoma ni equipe novuga twovuga ko ari ya mbere ibifise novuga ikintu cisumbirije ku migwi yose novuga ikinira ngaho kuri ico kibuga rero nibaza neza niyo wo iharurira ku rwego rw'igihugu ntiwoba wihenze mu equipe afise abafana benshi rero yo bakoresha ico kibuga baronsa amahirwe yo kukikoresha bari muhira nibaza neza yuko buri equipe yose ko barakaryo keza ko kuyaka mu natatu nivyo bariyashika bakanyerera ariko ku migwi nk'iyi za Moso Sugar bari mu bibazo byo gukoroka bari nakabara karyo keza ko gukomera yo bari ibara Musongati batakaje kuri kuko iyi ni Musongati twahaye n'amahirwe novuga yo kugenda irondera igikombo no yatanguye neza ifata n'umwanya wa mbere bitakaza buke ariko uko biri kose irakeneye umwe kuguma mu kibanza ca gatatu utaja kuri cyane kuko ubu umwanya wa gatatu n'uwa kane bawuganira na bene wa batarushana amanota menshi barushana amanota abiri yonyene kuko niko batangura ima equipe niko atangura kuleva kurota gutwara igikombo ubanza kwanza ukegereza muri ivyo bibanza ugatanga ibimenyetso ama muri sezi kurikira ukaza rero ari byo wabonye wokosora byakugoye muri sezi ihetse nuko kabisa bimeze reka turabe kurundi rukino ruzoba ruhari ni Bumamuru na Rukinzo rero iyi ni match ikomeye cyane ko Bumamuru baragomba kuguma muri course y'ikuguma inyuma ya Aigle Noir gatoya hanyuma ariko kandi bagiye guhura na Muke bashobora no kubatsinda cyane ko Rukinzo ni equipe ya kiri Buganda nkabo hagira hamenyere nk'imuhira nivyo ntibashobora guhangana mu buryo bw'abafana iyo bariko barakina ariko ni match Bumamuru bategezwe gukora ibishoboka hari ico bategezwa gukora si match yo kuvuga ngo na manota 3 bazoja gutora na manota amwe mu manota ategezwa kubabiza icuya muri nesezonaya rero bategezwa kugaba cyane Alonzo kugira ngo ntibasange Aigle Noir na ide tanguye kubenuri nivyo byoba bitanguye kumera nabi mu gihe novuga batotora no manota 3 kuko we uri equipe kugwanira igikombo no mwaka ni ngombwa yuko ugaragaza ubwo bushobozi bwo gutsinda novuga buri muntu wese nikimenya nuwo novuga muri ko mugwanira iki gikombe ntabwo yagutsinze urabibona ntabwo yagutsinze mu nkino mwahuye muheruka guhura rero byoba ariko sari komeye haciye haza uwundi muntu canke yindi equipe iri nyuma yawe ikacigutesha no vuga kubandanya urota indoto zawe nziza zo gutwara igikombe nkuko unye rero kuri Bumamuru peu importe no vuga mu adversaire ariko ndabona yuko hageze ngaha anye kabara karyo keza ko gukonfirma ko kwemeza yuko byukuri ino sezo canke no mwaka uri mu bakandida ku gikombe kandi gushika kuri journée ya nyuma nkuko twagiye tubibona no vuga imigwi myinshi bikora rero kuri Bumamuru nivyo kucubahiro Rukinzi ifise ni equipe no vuga yaserutse muri no mwaka yagiye muri competition ariko byukuri ni equipe uravye no mwaka harako rusubira nyuma kwayo donc hari kanu Bumamuru yabasumbije Bumamuru yabarusha cyane muri course n'ibige gusa ni equipe nayo biracashoka kwiza muri Big Four kuko iratinga yuko nka Flambeau du Centre irinzi inyerera iciza wumva birasabwa kwidatsindwa birasaba nayo kudatakaza amamatch ari izi journée zitanu Alonzo hari ibyo kugira ngo bishike ko utegezwa gutsinda match zose ugacurindira abagenza bawe nabo amakosa bashobora gukora ukayafatiraho ni rero Bumamuru na Rukinzo no Rukino zo ku munsi wa Mungu gihe cisaha 9 ari kuri Stade Runani nibaza ko ari yo match nziza ihari kurusha izindi zose atariyo ni ya Aigle Noir na Vitalo Aigle Noir Vitalo ari ya Anyi Makamba ni match no vuga Aigle Noir yateguye
aha rero ico mbona Alonso ntiyabuze umuntu azoyatakaza wara umwe muri ashobora kunyerera uwundi akaca aronka yo nkuko bashobora gutsinda bose babaye seri canke bakanganya bose canke bakanganya bose byose birashoboka muka ba adversaire bafise n'aba adversaire bafise ububasha bwo kugira ico babakoze kubakabanyereza bo hano rero ikiza nuko buri equipe yose izobiri muhira kandi izobiri ifise yo soutien y'abafana bayo y'ababoma muri izobiri imbere y'abafana bayo y'aba Aigle Noir rero ubona ko bafise donc n'inzira nziza yo kubikora cyangwa yo guprofita novuga ako kajyo babaronse iyumvire nka Aigle Noir kuri match imwe yinye bafata ingingo yuko atamufana numwe ariha ku muryango bose bakinjira kuri stade ku buntu urumva kugira ngo donc habeho iyo soutien nyene ikwiriye donc batabura novuga ayo manota atatu yaba uko vyoca ngaha canke hariya arorke kuri Bumamuru sinibaza yuko ico ciyumviro naco boba baraciyumviriye urumva nkako kabara akantu kumbure kuri Aigle Noir kagashobora kubafasha rero ukacuraba Aigle Noir irafise Vitaro ni equipe novuga yatahukanye igikombe no umwaka uheze ariko uravye no mwaka ariko kandi itwara igikombe quelque match yagize resultat nziza imakamba voilà resultat nziza ariko no mwaka aho mfitiye ubwoba kuri no match novuga bagiye guhura na Aigle Noir nuko yasubiye inyuma cyane gose bigaragara ni kuvuga ko Aigle Noir irafise amahirwe par rapport au adversaire ifise kuri no journée kubganje par rapport ya Bumamuru burya Alonso tworoheje imvugo tukabigerageza kuvyegeranya mu majambo make ntitwovuga ko Vitalo iri aho Aigle Noir yari iri mu mwaka uheze Aigle Noir nayo iri mu mwanya Vitalo yari irimo bisa nk'ivyo kuko Aigle Noir mu mwaka uheze nta nubwo yari muri Big 4 ari nako bimeze kuri inde kuri Vitalo ino season rero nariko ndavuga kuri no migwi ibiri yaba Aigle Noir na Bumamuru je ndabona yuko kuri no journée abantu boba bafise amahirwe ni ku ruhande rw'iwanje ndabona yuko ari Aigle Noir ego bari favori bakora amakosa make muri no bakora amakosa make cyambere na mbere Vitaro yo yigiye kwideplace urugendo rurerure ariko Bumamuru na Rukinzo bazoba bari ngaho nyene ku kibanza kimwe basanze banamenyereyeko urumva donc kazoba ari nka kaderbi nyene ko ngaho nyene ariko yo ni a 100% umwakirizi donc uzokwakira ariko Alonso bavuga ko Vitali tunga abafana abantu ahantu hose ariko nubwo itari bugende ngo ibarushe Aigle Noir bazobanganya ngo biba hafise makamba izo bibafise kuko jenzi nkabo mu Rumonge bayiherekeza nini Buganda kuvuga rero ngo bave mu Rumonge baje imakamba ikintu kibacurusha kandi ni makamba uzosanga gusa ni match nziza muri match na Vitali fite ubwo bubasha bwo kubikora igashobora gutsinda ino equipe ya Aigle Noir canke kayibuza bimwe kuko ico Aigle Noir itokora ngo itsinde cyose coba kishize muri dude yaba kunganya canke gutsindwa ico yibera ciza cyane no gutsinda vyonyene Kayanza United yakira Flambeau du Centre Kayanza United yakira Flambeau du Centre ni match no vuga ubona ko Flambeau du Centre ifisa amahirwe kuko Kayanza United uravye match yagiye itsinda ni imigwi no vuga Kayanza ni equipe izi guprofita no migwi no vuga isangiye ibibazo nayo ico kintu byukuri no ndakibahera amanota a 100% kuko raba match no vuga bakuravye mu maso bakabona yuko byukuri jugumira cyangwa ujigaje baraguprofita baraprofise equipe ya Moso Sugar bayisindi ibitsindo bitatu kubusa raba batsinze back to back equipe ya Academy Deira izi za RB ya Masipiri donc equipe za Dynamic ni equipe bahangana gucyanye mu maso ariko byukuri hageze kuri no migwi baragerageza nyene kuvyuka canke guhagarara ariko byukuri impera n'imperuka baheruka gutsindwa rabo uburyo batsinzwemo n'izi za Olympic Star izi zande nibaza neza yuko kuri Flambeau du Centre atakosa na rimwe bo kora imbere ya Kayanza United kuko twarabonye ko ino sezo s'ugwego rwabo
nivyo bagiye bakura amakosa menshi Flambeau du Centre ariko byukuri ayo batobihanganira n'amakosa yo gutakaza imbere ya Kayanza United n'amakosa bokora imbere ya Kayanza United yego nabo barakeneye Big Four barakeneye nubwo bugaba bakavuga ati Musongati niho twaye igikombe ntitugitwaye muga turangije imbere ya nubundi bugaba babahiganirwa hariya munara ya Gitega muge message ngo zibazorangiza bakina Burundi Sport Dynamique nebaza naha message ngo zinawe inu naho yoba uvuga ngo ntiyabaye nziza cyane mugabo ntivyogeraho iteshwa amanota na Burundi Sport Dynamique ujya kuri classement ntibatandukanye cyane wapi 9e place 13e place gusa difference y'amanota nangahe bamwe ni 15 abandi na manota 32 difference y'amanota ni menshi ari naho duhera mu kuvuga yuko message ngo zatakosa itegetswe gukora hano classement rero uko yifashe kuri no journée bamaze bagiye ibi tubabwiye ya programme ya weekend ni journée ya 25 bagiye gukina mugaho bigeze bamaze gukina journée 24 Aigle Noir ni ya mbere n'amanota 55 ifise ibitsindo 41 Bumamuru ni ya 40 Bambe ni ya kabiri n'amanota 53 difference y'amanota 2 bafise ibitsindo 27 Musongati ni ekipe ya gatatu ifise amanota 45 ikaba izigamye ibitsindo 26 Rukinzo ni Flambeau du Centre ni ya kane ni ekipe ifise amanota 43 ikaba izigamye ibitsindo 14 mugihe Rukinzo ari mwa ekipe iri mu mwanya wa gatanu n'amanota 42 ikaba ibitse ibitsindo 23 Vitalo ni ya gatandatu n'amanota 42 ikaba ibitse ibitsindo 15 Olympique Stars za mu mwanya w'indwi n'amanota 42 ikaba ifise ibitsindo 15 Vitalo n'ibitsindo 20 bitse Inter Star mu mwanya w'umunani n'amanota 39 ikaba ibitse ibitsindo 5 byonyene Ngozi City mu mwanya w'icenda n'amanota 36 ibitse ibitsindo 4 hanyuma Message Ngozi iri mu mwanya w'icumi n'amanota 32 Alonzo ifise deni ry'igitsindo kimwe no kuvuga ibi bitsindo mvuga ni difference y'ivyo gutsinda n'ivyo batsinze baba bikuyemwo bose baba bikuyemwo hanyuma Kayanza United iri mu mwanya wa 11 ifise amanota 28 ikaba ifise deni ry'ibitsindo 11 mugihe Vision 2026 iri mu mwanya wa 12 n'amanota 28 ifise ideni ry'ibitsindo 20 Burundi Sport Dynamique mu mwanya wa 13 n'amanota 15 ibifise ideni ry'ibitsindo 26 bitera ubwoba Academy Deira mu murongo tukura niyo itangura mu kibanza ca 14 n'amanota 13 ikaba ifise ideni ry'ibitsindo 31 Moso Sugar ni ya 15 n'amanota 13 ifise ideni ry'ibitsindo 42 mugihe amasipiri ya nyuma fise ikibanza ca 16 ari naco ca nyuma mu n'amanota 9 ikaba ifise ideni ry'ibitsindo 42 ni hamwe nyene Alonzo ibitsindo heranye sezo iheze biherana yaba bigukurikirana mu wundi mwaka iyi ekipe nyango ohera nk'imyaka nka 10 bakigirishura 40 imyaka ingahe nka 10 Primus League rero Alonzo muri journée ya 24 uko abasatizi barushana ibitsindo nta nubwo bihindagurika cyane kuko ibitsindo birakenye pe birakenye basatirizi ni Darcy Shimirimana ibitsindo 14 ni wa Musongati Edini nibibona wa Rukinzo afise ibitsindo 13 Abdi Ineza wa Aigle Noir afise ibitsindo 13 Gloire Tambwe Ngongo afise ibitsindo 11 no wa Musongati umukinyi Karim Kamana wa Aigle Noir afise ibitsindo 10 Shabani Kagayo afise ibitsindo 10 Shabani Didier Zokora wa Vitalo afise ibitsindo 9 Desema niriho
amazi igihe yaragiye Alonso ari mu bakinyi bagifise ibitsindo byinshi afise ibitsindo 9 good news Udo Usoro umukinyi gabasha uyo bari nkuwahe good news nibaza ko ari umukongomani kana good news umukongomani kanumva umengo ni nk'umunyagana Kasim Abdul Wahid nawe afise ibitsindo 8 niko bimeze rero muri Primus League ni nk'ivyo mu gihe mu cica ca kabiri Alonso classement bayihinduye mu ntumbero zo kutagira ngo zare zitazukurekererana muri zino journée za nyuma imbere yo kuja mu cicaro ca kabiri tubanze duce ngaha nyene turangize tubabwira abakinyi batemerewe gukina okay bari suspend kuri no journée ya 25 naco ni kintu kiri important cyane nababonye muga naco reka tubanze turabe bego cuba urabegeranya hanyuma bafatiye kuri classement ya championnat ya Ligue Nationale B Ligue B komisiyo rero y'ama competition iyashoboye gukingira ama resultat yamwe mu mamaci ashobora gutuma iyi classement muri zino match za nyuma habamwe kurikiranire hagati y'abagifise ivyo baharanira n'abasa no kumengo ntaco bagiharanira rero bashize amasaha asa namwe kubibuka byose bizokinirwako nuko rero ekipe nka CKFA izokina na Buja City ni Africa Sport ni abbreviation Muzinga aba rero bakazokina kuri CTN igihe cy'isaha 9 azoba ari ku munsi tariki 10 ni ku munsi wa kabiri ibintu byo mu ndwitso ibi muntu yogomba karabara abayiraza mbere niyo hazorangira championnat bazokina imisi 3 no kuvuga bagiye barashira amamatch abafise ibintu bisa no kumenga match biketse ko zishobora kubamwo amafuti izo bagiye barazireka rero ngo zigire zizokine mu matariki ibi ni byo mu ndwitso reka tuzobigaruka ko hanyuma sinzi ko yantuze wayironse turaza kubibabwira ntaco reka duce mu gihanishwa gato ariko turi kuri Buja TV kuri chaîne ya majana 398 turi kuri YouTube channel yacu ndabona abantu bariko baraza mugabo mubandanye mwiyongere mugire na partage muri benshi ariko kandi turi no ku rubuga rwacu rwa Facebook kuri ano makuru yacu rero iyo ku munsi wa gatanu turorosha ibintu ariko kandi haba hariho byinshi Alonso turorosha ibintu muga haba hari byinshi bitorosha